The Journey of Faith dipersembahkan oleh dan untuk 3 generasi. Hanya di hadirat Tuhan, di Gunung Kudusnya, kita dibaharui dan disegarkan. Sebab itu ku memujimu, Engkau Allah. Album ini dipersembahkan sebagai ucapan syukur kepada Tuhan atas pertolongan dan penyertaannya selama 27 tahun dan untuk pembangunan rumah persembahan yang didedikasikan hanya untuk Tuhan Yesus. Dan kami umat-Mu. Dapatkan CD-nya dengan menghubungi Saudari Betty di 0811 607 9990 atau Saudari Stefani di 0831 9711 1160. Kami bawa persembahan bagi Allah, korban pujian. Besarlah Tuhan, besar Kau Raja, ditinggikan selamanya. Kami berikan segala hormat atas. Haleluya. Ramangende cita datama ende honoku pamujianku di debataku oh datama halasonoku dengan bahasa. Shalom. Shalom. Puji Tuhan, kita sudah amanginang. Pajupang musi kita di parmingguat tahun. Lama muji pasangan pon gori debata nabadia amen. Tak jonjong mahita sudah amanginang. Mandok mau lihat kita Tuhan. Alini dengan bahasa na hita. Saat kita tu sadari amen. Rak mandok mahita amanginang. Holan Yesus do dalan hasitongan dohot hangoluan. Salinay matahulaki, holan Yesus do dalan hasitongan dohot hangoluan. Amen. Rak martoba mahita. Haleluya. Woo. Ipabuahon kami Tuhan hatanan ini. Nabadiai Tuhan. Kami menghenyeho namang inang. Ringasau tapuahon barita na uli, barita haholongon ni Jesus Tuhaki. Ringasau tapuahon ay nasitong so ada tudosi. Haleluya. Rapa mahita marhemba sama nginang. Tapuji man Tuhan tamar hitel has ni roha. Rugas au pabuahon barita na uli. Barita haholongon di Jesus Tuhaki. Ringas au pabuahon ay nasitong duri. Mabuat na sa holso so ada tudosi.
Lain doa masih ayat 2. Amin. Ringas alpa boahon bari tanah uri agung sotar padudos lunari tanoi ringas alpa boahon tusure dongaki aitu parideiro malu atau titi ringgas alpa boahon bari tanah unuli bari tahologon di Yesus Tuhaki ringgas alpa boahon bari tanah unuli bari tahologon di Yesus Tuhaki ringgas alpa boahon bari tanah unuli bari tahologon di Yesus Tuhaki Ramar hebat kita sudah menginang. ringgas alpa boahon bari tanah umuli bari tahologon di Yesus Hari Naiman tahun lagi. ringgas alpa boahon bari tanah umuli bari tahologon di Yesus Tuhaki bari tahologon di Yesus Tuhaki bari tahologon di Yesus Tuhaki. Haleluya. Martoba mahita tutuhatta haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Tak betul minta sudia menginang. Mando melihat ini Tuhan. Dengan pasu-pasu Tuhan. Cairi dong mulu nami Tuhan. Dan dengan doa mulu nami Toro dope nasihati dihasapuran rea ibehamu padosa
Sairo Usurgo Mahoro Sairo Sairo Usurgo Naruh kami Tuhan, ibuan kami ngolun kami Tuhan, mau lihat tema Tuhan, Yesus. Adi bagasan Tuhan, lambat cayuli dong ngolun kami. Baikmu Tuhan, macam dengan do pangaruan kami Tuhan. Haleluya. Alami Tuhan. Sombahami mau Tuhan di bagasan hasil tongan. Dohon tondi nabi. Haleluya. Apa yang sombah Tuhan di bagasan tondi. Selamanya santo. Haleluya. Lihat Tuhan, lihat Yesus, lihat Tuhan, Yesus, pardosaho di roha naso dan pola alami dosa umbai nasundat bobot ayu ngasai dodo Sami digarap Tuhan Yesus. Now sai, dodo Sami.
mahita amang ina tujolo ni Tuhan marsingga. Sapura rea ipehamu bardosai sayo roma morse Tasoba tapusi magoarna masuk mulia. Manjol sudah hita kabar dosa. Hamuakan asosak maha. Roma hita marsopa tu Tuhan. Sudah ibadah do. Ahamin apa puni ngolong tahun. Haleluya. Tangan nami, ho na mga leod dami tuhami, ho na mga leon hangod wodi hami mahita tu Tuhani. Oh riana bala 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 bala. Roma ho Tuhan tu ganup ruasmi. Roma ho Tuhan tu ganup tonga-tonga nami. Lehon mahamalumon hahisaron dia partotion. Daging dohsian parsahiton di bagasan goar di Yesus. Oh riana bala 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 bala. Oh riana bala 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 bala. Shira bala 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 bala. Oh riana bala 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 bala. Nabur judoh amang nabasa. Mauleyate Tuhan. Dang terbalos kami. Sudah nauli na denggan. Nabi naong minutuhami. Roho manobus kami. Mga leon hagogoon, mga leon dami. Apala di bagasan tikyon amang nabasa. Hudopakon hami bohinami. Mamereng huwasomi Tuhan. Roma ho manilik kami. Pargogoy masude ruasmu. Di dia pehami maringanan di luat portibion. Usehon matod dimi di bagasan kami. To di hati goran, to di hati uron. Lau manogu-nogu kami Tuhan. Marsangap maho, marmulia maho Tuhan. Di sude ruasmu. Di bagasat tikion, marpungu kami. Mangingot basam, lau mabege hatam. Marsaringar maswarami Tuhan. Di bagasan ngolu nami. Di bagasan rumah tangga nami. Di tonga-tonga karejo nami. Romaho to di perbadia. Mapargogoy hami. Leho madamami di bagasan hami. Mauleate ma Tuhan diho. Hubegi hami jala hubuk kami ma. Rohanami mabege suarami. Di bagasan goarni Tuhan Yesus. Rohami marsopa tujulam sudah hita na di pasu-pasu Tuhan tadok mandok. Amin. Amin. Udul mahita amanginang di dia pehita maringanan di bagasan tikyon. Perjulo jalang-jalang perhonasan ma di bagasan goarni Tuhan Yesus di dia pehita saunarion molo hubereng amanginang namang ihuton
ibadah live streaming on dang Holland di kota Medan, dang Holland di Indonesia, do tuaka bangso nadau. Hatani Tuhan na naing si pasar honokku tu hita di bagasan Tikion ima na tersurat di Pesalmen 52. Pesalmen bidu 52 mamuka sian ayat 10 tolu sahatu 10 sia. Tai hutama amanginang nanget tajaha sada 2 tolu. Yang ko partigori sai martubur do songon harabir songon sadahau ares di Libano doibana martunas 10 wopat akan nasinuan di bagasan bagas joroni jahuba marbunga donasida di bagasan akka alaman ni di bata 15 perpudi 2 tolu sai marpinopari dopenasida nangdung ubanon marmiak jala ratado nasida omma amanginang baga-baga hatani Tuhan nanaing si parhusor-husorota di bagasan rohatta di bagasan sadarion terlumubi di perdalanata di tahun 2020-on. Nah hatani Tuhan molo tabege ngapiga minggu nalewaton terus diulakon amanginang asa boy hita mardalan di bagasan hati goran. Boy hita mardalan di bagasan hati uron nasian Tuhani. Molo tai huti-hutod do sudia mga kanamasa Tikion di sudi luat portibion adong do sada hatani Tuhan nama dok di Yesaya 60 di masa-masa sonarion di masa-masa hahulumon di masa-masa gudang jolma mabiar tu sahid mabiar tu virus manang na tu sudi akan na mengancam pernguluh tahun ale molo tabereng do jajini Tuhan hatani Tuhan o namang justru di masa-masa manang ditiki jolma sudah di bagasan hatahuton habiaron di sido di dokon hatani Tuhan ikon hehehita gabe songon lilin bersinar di bagasan guarni Tuhan di masa-masa sudah jolma mabiar ikon barane do hita amanginang di masa-masa sudah jolma mudur alai hatani Tuhan madokon ikon maju do hita dohot Tuhani ditik kesude jolma rerak dohot akka persahiton manang na alani hagaleon hamateon alai dokot Tuhan ikon hehe do hita molo terenung kedua manginang wasa ditiki masa-masa songoni di masa-masa hahulumoni ya manginang alai di sido justru dokot Tuhan iko gabe songon lilin hita ikot torang do hita bersinar hita alana di masa-masa songon itu hape terida anak ni Tuhan na mangihutot Tuhan manang nadang di masa-masa songon itu masa-masa penampias songon itu amanginang terida hatani Tuhan namar perbue na salalingod di bagasan ngolutta manang nadaong iko boy do hita songon na mangalo arus ditiki jolma memilih jalan tu kiri hita tu kanan ditiki portibion martabuni alaikon keluar do hita pataridahon bahwa adong do hagogoon hamalumon adong do Tuhan di bagasan ngolutta molo terida do hita di masa-masa songoni molo gabe tiur do hita molo gabe anak ni Tuhan na torang do hita di masa-masa na songoni tapi re ngamanginang godak kiad do jajini Tuhan na naik si jalotta pasu-pasuan ni Tuhan ma perngulota pasu-pasuan ni Tuhan ma keluarga tak molo tabereng Yesaya 60 terus sah 7 non pasu-pasuan ni Tuhan masude na adong di bagasan ngoluta masa depatta molo bersinar hita di masa-masa kegelapan songon na tabereng saunario na manginang jadi nangpe dohot bongot ni roha nangpe susah songot dia hitekon marsi jongjong di tonga-tonga ni sude ruas mungkin dak sejalan dohot tita manginang adong do laba
adong do upa, adong do pasu-pasu naing sileonon ni Tuhan di bagasan ngoluta. Alania manginang ikon idokko Tuhan, idokon hata ni Tuhan di bagasan ngoluta. Roma 12, unang sarupa hita dohot portibion. Amen na manginangnya. Ikon berbeda do hita dohot portibion. Di dokko Tuhan pengajarannya di Matius 24-25 di sukun murid-murid ni Tuhan Yesus. Ahado tada-tada halongangan, ahado tada-tadana naing roho Tuhan anu padua halion. Di dokko Tuhan ikon sursarma portibion. Masa ma akka nasomasa. Di bagasan songonipe di pangidot uhat do hita ikon gabe torang di luat portibion. Ido patadahon hita anak ni Tuhan manang nadang. Nasonari di bagasan pangalamatta di bagasan sudena tabereng di namasa di bagasan portibion hata ni Tuhan secara khusus samang di bulanon ikon mangulu di bohita di bagasan hati goran. Ikon merdalad dohita di bagasan hati goran ni Tuhani. Ikon marsaringor do suara ni Tuhanon di bagasan hahulomonon ala ikon tigor dohita mardalan. Iko benar dohita di masa-masa on, di waktu-waktu on amang inang. Alani Mazmur manang pesalmen 52 on, manaringot to hita, ahado baga-baga, ahado pasu-pasu nanaing sileonon ni Tuhan. Di boto Tuhan do, dang muraon amang inang. Manang na argado, perjuangan na, pengorbanan na, molo merdala kita di bagasan hati uron, molo bergasa kita merdala di bagasan hata ni Tuhan, tumasay argado, manang na balgado pengorbanan, nanaing silehonota di bagasan perdalan ni taon. Alani do ko Tuhan, dang boy hita alani ngolutta amang inang. Dang boy alani malo-malotta. Molo sohata ni Tuhan, manang molo so Tuhan markarejo, manang molo sotor dinai markarejo di bagasan ngolutta amang inang. Dang boy jolma mardalat tigor. Dang boy jolma mardalat di bagasan hati uron, manang kebenaran. Iko nadong do Tuhan di bagasan ngoluta, iko tajalo do Tuhan, tajalo do todinay todi partigori, lao manolong, mabantu, mangurupi hita di bagasan ngolutawan. Iben na di dokot Tuhan, sude jolma dangadong natikos bedalan na. Sude jolma ngamar dosa. Semua orang di bawah kutuk, di bawah dosa. Unang jo mangolu amang inang di dokon hata ni Tuhan, di bagasan ubeon pe ngamar dosa hita, ngaramun hita. Sadihari do hita tikos di hadapan ni Tuhan. Adigan do hita bumardalan di bagasan hati hasit tongani. Jolma na soma jalo, na soma meop hata ni Tuhan, na soma bukka rohana, majalo Tuhan, majalo tod di hati uron hati gorani. Sahat tua diga pe manginang dang boy mardala di bagasan hati uron. Iban na didokon di Roma 10 ayat sia 110, molo tabuk kadoro hatta tajalo Tuhani di bagasan ngoluta, tadokon Roma ho Tuhan gabe hati uron penyelamat di bagasan ngoluku, detik ima amang inang tiki iba hita gabe jolma nasitong di portibion manang di adopan ni Tuhan. Hita namar dosa, hita namar salah, naso margogo, mardalan di bagasan hati uron, kebenaran. Alai molotadok detik sadarion. Mungkin adong do diantara hita amanginang, mungkin dalata dang sarupa, dang pas songon hata ni Tuhan. Saya berlawanan do, ahana di dokon ni Tuhan. Dang boy hita, dang margogo mangulahuni di bagasan ngolutta. Masihol hita Tuhan, naeng doa nian gabe anakmu, naeng doa nian gabe ruas ni Tuhan, naeng doa nian gabe si pangoloi hata ni Tuhan, alai dang margogo, alani kadongan, alani sude akka na manarik au di bagasan ngolukku di bagasan portibion, di dokot Tuhan,
moloroho tu au masuk di bagasan ngolum, rap mangan, rap minum, modom. Tuhan do nama ngurupi hita, Tuhan do nama pergogoi hita amanginang. Moladok hita di bagasan sadarion, di bagasan tikyon. Masihol mardala di bagasan ngoluta dohot hatani Tuhan. Asa terjadi sudi akan adidokon ni Tuhan di bagasan ngoluta. Asa gabe pameo pita di harajaon hangoluan nasaleleng nileleng nai amanginang. Rohita tu Tuhan. Rohita marsoba tu Tuhan. Tajalo ibana di bagasan ngoluta. Tajalo tod di perbadia. Nama pergugui hita lau mangulahon sude akka lomoni rohani Tuhani. Pamangata pengakuata idona beting amanginang. Molo tabuk karohata roto di perbadiai. Gabe jolma nai baru mahita amanginang. Gabe jolma na asing na berbeda sian portibion mahita amanginang. Gabe margogo mahita, masihol mahita, mangulahon, sude aha. Sihol ni Tuhan di bagasan ngolutay. Mulak mahita tu pesalmen 52 ayat 10 amanginang. Adong do hape baga-baga, nangpe marloja-loja hita amanginang. Lau mardala di bagasan hatiuron, lau mardala di bagasan kebenaran ni. Didokon na parjolo di son yang go partigori, yang go akajol mahalak natikos marrohai, saina martubur do songon harabir. Ahado hira-hira harabiro namanginang mola hubereng di terjemahan ya songon kalampa inna alana molo di bahasa Batak dangadong ditoba dangadong ditabanuli amanginang pohon korma. Sebenarnya aslinya molo di bahasa Indonesia di dokon orang benar itu akan bertunas seperti pohon ara, pohon kurma. Pohon kurma di dokon akanatikosi, akanatigor rohai, akapartigori, martubur may mana songon harabir. Molo hubereng doa manginang, basa di patudos, akka jolma, akka partigor, akka nadenggan rohai, basa di patudos songon kurma martubur, songon harabir martubur. Alana amanginang di dia pehita molo taberang biasana molo tuburna manangna tunasna ugorang ado ugodak tuburna sian pokok utama. Ugodang ado tunas manang tuburna amanginang songon edetai manang nahatani Tuhanon urata sian batang utamana. Dirokon molo mardalak kita di bagasan hati uron adong do pasu-pasu si hirimota, adong do pasu-pasu na yang sileonon ni Tuhan di bagasan ngoluta. Gabe martubur mahita, gabe martunas mahita songon harabir. Didokot Tuhan jaminan di bagasan ngoluta. Molo mardalak kita di bagasan hati goran ni Tuhan. Molo bardalak kita di bagasan kebenaran ni Tuhan amanginang. Idokot Tuhan. Sainau denggat dohita sian portibion. Na porsea madokon amen. Saina martubur dohita songon harabir. Saina urata dohita. Saina ulomak dohita. Saina denggat dohita. Adong do pasu-pasu na lobi silehonon ni Tuhan di bagasan ngoluta. Molo tigor hita amanginang marroha. Alani unang pahatop-patop puhita margabus amanginang. Nangpe adong do bayarna. Olo di barugi kadang molo jujur riba. Alai molo tigor hita, molo tulus rohata. Sedong do pasu-pasuna. Kebenaran onikon golomotta do amanginang. Gomosta tiop. Alana molo so dibereng dongan, so dibereng bosta, so dibereng mata na di portibo, alana dong do mata na mamereng hita 24 jam dalam sehari. Ahana tabain,
ahana tepi kiri, aha di bagasan rohata, ahana sotadok, adong do Tuhan, nama nibang, nama ngalian upah di bagasan ngoluta. Alania manginang ikon lurus, ya, ikot tigordo hita di bagasan ngoluta. Amen amanginang. Doko kamu jol mana di sabula kiri munei. Dokon ikot tigordo ho marrohada, ya, ikot tigordo ho mardalada, ikot tigordo ho lurus pikiran rohata. Alana adong do pasu-pasu. Pasu-pasu na aha manginang idokon. Gabi martubur mahita songon harabir. Salian nai wodolhon di bagasan ngoluta. Tubur manang na tunasi say urata. Jala say ugodang doi amanginang. Sada pokok alay molo mate, molo ditobang, olo do tubur naon, olo 100, olo 500, olo 1000. Idoko Tuhan, molo tigors, sada ama-ama di bagasan keluarga, keturunanna, generasina, dang hola padua, dak hola pahopuna, dak hola nini, dak hola nonona. Bahkan idoko si Daud, 1000 keturunan di perhituk ko Tuhan do di bagasan ngoluta. Napaduahon, songon sadahau ares di Libanon di dokon. Di ayat 14, tajahamu siya manginang. Ahado pasu-pasu na molo tigor hita. Molo mardalan hita di bagasan hati urono na manginang. Adong do upa, nang peso langsung dang itor tajalo sugot. Minggu naro manang na bulan naro. Alay, dang terlabat hatane Tuhan. Saya napas do hatani Tuhan, saya najalo otta do upa hati gorata. Dia saplopa di dokon, akan nasinua di bagasan bagas joro ni Jahoba, marbunga do nasida di bagasan akka alaman ni debata. Sudah hita manginang, sonari godang do hita tergoda, gabe dang sadaruas di gereja hita. Mulai di dokon, dang tertanom, ya. Akan nasinuan di bagasan bagas joro, kondisyon na manginang, keadaan na manginang, godang dozol magabe, dang pola tertarik berohana, asa tertanam di gereja, asa beribadah di gereja. Godang do di keadaan na manginang, gabe hurang do komitmen tak mangihut Tuhan, martangiang, marsiajar hatani Tuhan, melayani, alai di dokot Tuhan, molo jolma naso sinuan, di bagasan joroni Tuhan, di bagasan bait ni Tuhan, dang marbunga nasida, di bagasan alaman ni Tuhan. Alay jol mana berkomitmen, jol mana mauas na masihol. Takuboto mungkin di bagasan sadario na manginang, adong do perahita, nasohea hita tu gereja, sahatu sadarion alani kondisyon amanginang, alani keadaanon. Godang do pehita jala gereja tapi dang boy do pehita beribadah songon akan aku salbu rap udur hita rap memuji Tuhan di gereja alani kondisyon. Alaya manginang sadia godang hita na masihol memuji Tuhan do tak kadongan saha porseaon, masihol mamereng na posoni Tuhan. Mungkin tabereng do lewat medsos ya di YouTube manang di FB. Alay masih holdo hita mamereng joroni Tuhan, masih holdo hita mamereng akadongan saha porsean, masih holdo hita malayan di bagasan joroni Tuhan, adong do pasu-pasu, marbunga mahita, marbunga manasida di bagasan akka alaman ni debata. Jolma nasinuan di bagasan joroni Jahoba, jolma akka natigoroha, jolma na mga leon rohana, na mga leon ngoluna, na mga leon hepengna, na mga leon waktuna di bagasan ngoluna, jala disuan di bagasan joro ni debata, marbunga do nasida. Didokon si Daud di bagasan Masmurna, naujuyaw poso sonaring amatua, alay dakya hubereng keturunan manang generasi orang-orang yang melayani Tuhan, na tertanam na sinuad di bagasan joro ni debata ditinggal hod debata say na marbunga do nasida adong do perbedaan amanginang bagabagaon tatiop di bagasan ngolud ta amanginang. Ayat 15 sebagai terakhir, molo mardalak kita di bagasan hatigoran amanginang, mardalak kita di bagasan
kebenaran di ayat 15 didokon tajaha rapsada 2 tolu. Sai marpinoparido do penasida nangdung ubanon marmiak jala ratado nasida. Sahalian nai hujahat untuk hita manginang sai marpinoparido penasida nangdung ubanon. Coba amanginang coba tarimang rimangi jo hataon. Adong do hira-hira diberi kamu nang ubanon saya terus marpinopari. Lapatanna mungkin molo ubanon jolma biasanya ya umur-umur 50 tu gijang. Alai hatan itu hat didokon. Akka jolmana tigor marroha. Akka jolmana berdalan di bagasan hati uron. Dohot hatani Tuhani. Nang penang matua, nang penang ubanon, nang penang butong dohot umur nagajang amanginang didokon hatani Tuhan say marpinoparido nasida. On sada baga-baga do namanginang nang penang matua, nang penang ubanok kita didokon hatani Tuhan. Saya terus do hita marmiak, jala saya terus do hita rata lapatanna, terus do hita berbuah, berhasil, beruntung. Saya dong do pasu-pasu, nangpe so markarejo, nangpe so idokon hatani Tuhan di bagasan molo didokon di bahasa Indonesia orang benar itu ketika dia berjalan ketika tidur berkat ada di atas kepala orang benar. Adong do pasu-pasu ni Tuhan kadang dang tabain AHP alai pasu-pasu rotu bagasan ngolutta na persea di bagasan tua madokon amen. Pasu-pasu mengalului akan persea akan tigor roha. Iben nari doko sidau di tikimodo peau di pasu-pasu Tuhan ido. Pasu-pasu ni Tuhani adong di bagasan ngolu ni akan persea. Di tikidang boy pehita songon naposo mabain segala sesuatu untuk Tuhan, untuk joroni Tuhan. Alai adong do pasu-pasu. Saya terus do didokon naung ubanoni marmiak jala ratado nasida. Beri kamu jamang jol mana di kiri kanan marmiak go hira-hira bohine. Ratado nasidena. Ini lapatan naon songon na semangat ya, sukacita. Ada damai sejahtera dalam hidup kita. Molo taihut do Tuhani, molo tigordo parngoluota ala nangata jalo todini Tuhan. Tajahajo sada sian Yohanes 14 ayat 17. Yohanes 14 ayat 17. Sasadaho Jesus, sasadaho Jesus, sasadaho Jesus, leho nama kiri moni, sasadaho Jesus, sasadaho Jesus, sasadaho sahalian nai sahadaho Jesus, sasadaho oh di pertigo haleluya, sasadaho Jesus, sasadaho Jesus, leona pakiri sahada sasadaho ono partigori sasadaho usai hotot ini tugan memahami sasadaho Jesus doa jodoh Yohanes 14 ayat 10 itu didokon imato di hasitongani
naso tarjalo portibion. Ditiki sisian manang murid-murid ni Tuhan Yesus ke-12 rasul amanginang di bagasan ngoluna tung masay mabiar situtu alana di dokot Tuhan Yesus satok kinay nama berengom muaw satok kinay dang berengom muna biaw jalajut mabiar dorohani halaki iben na di dokot Tuhan unang mabiar hamu jalo muna ma toddi hasit tongani jala dang tarjalo portibion di dokot sisian na tu dia dohogur di dokot Tuhan molo di jalo hodo toddi boto ommudo jala romaho di bagasan inganakku godang do inganan nasiat do pehita godang do upah pahala pasu-pasu nanilaw ni Tuhan tuhita idoko Tuhan jalo ommu ma toddi hasit tongani toddi hasit tongan do amanginang nama bain hita buat merdalan di bagasan hasit tongan sada ayat penutup manang terakhir Yohanes 10 ayat 10 tolu sarupad ona manginang dohot Yohanes 10 nok tajaha Yohanes 10 ayat 10 tolu tajaha 2 tolu alai dung ro toddi hasitongan nanidok odeng togi hono ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan alai dangadong hasitongan nasian sadirianna na binagena ido hatahononna baritahononna tuhamu nanaeng masa dope tod di porbadia, tod di hasitongan, tod di hatiuron, tod di hatorangoni ido na mga jara-jari hita, na mga jara-ngajari ngolutta. Ahado na nagsibahenotta, songod dia do hita menyingkapi sude di bagasan ngolutta o namang inang idokot Tuhan. Unang mabiar, adong do tod di hasitongan. 2 hali di patadahon Tuhan tod di porbadia ya manginang ima tod di hasitongan jala gudang dobe ayat na lain di dokot Tuhan tod di hasitongan nido nama pergogoy hita nama nuntut hita nama ngajara cari hita di sude parngolwotta dangadong boy jolma tigor sitong di bagasan nguluon molo swadong tod di molo so mangula molo so markarejo di bagasan ngolutta alania manginang molo masihol do hita di bagasan ngolutta, mardalan di bagasan hatiuron, mardalat di bagasan hatigoran. Tabuk karohatta, tajalo Tuhan, Tuhan kebenaran, jalan dan hidup. Yesus madokon audo dalani hangoluan. Ise nama jalo Tuhan Yesus, sahat ma tu ngolu nasaleleng nileleng na. Ise nama jalo, tod di porbadia, mardalam maibana di bagasan portibion alani unang mabiar hita manginang ahape na terjadi marsogot minggu naro bulan naro songod dia pe holomna alayadong do todi porbadia na manogu hita na maniop hita asaw nang tertutuk asaw nang tersilat dit hita molo salah hita molo mardosa di bagasan ngolutta di dokot Tuhan Roma hamu sude akan nasorat akan naloja leonon di Tuhan ma hangoluan dame di bagasan ngolutta alania manginang mardalam mahita di bagasan hatiuron mardalam mahita di bagasan habonaron di bagasan hasitongon alana oddo na niigil ni Tuhan di bagasan ngolutta adong do pasu-pasu adong do upah di sude jolma na mardalan di bagasan hatigoron dohot hasitongan Tuhan Yesus memberkati kita. Romahita salian nai mersinggang tujoloni Tuhan. Romahita mabuan rohata, mabuan keluargata, sude di bagasan ngoluta. Tuhan Yesus si permahan, au biru naro, Yesus
tono kuho. Saihu tono kuho. Saihu tono kuho. Yesus ni horohaku. Saihu tono kuho. Saihu tono kuho. Saihu tono kuho. Saihu tono kuho. Yesus ni horohaku. Saihu tono kuho. Ayat 2. Umpama sasori bako, umpama pulo gogo, ia bogas ni huida, saihu tono, saihu tono, Do hati gorani ama. saihu tono kuho. Dia bogas ni huida, saihu tono kuho. Ayat sada saja naik. Tuhan Yesus iparma, Rohami Tuhan di bagasan tinggion. Marsoba di bagasan uas ni roha. di horohaku, saihu tono, saihu tono, hati koran, saihu tono kuho. Yesus di horohaku, saihu tono. Ayat 2. Jumpa masa sore malam. Upamasa sori mako, dumpanga pulho gogo, ia bogas ni huida, saihu. Roma hita dohot himul ni roha tadok tu Tuhan. Saihu tono kuho, saihu tono kuho. Ia bogas ni huida, saihu tono, saihu Otot di hati goran. saihu tono kuho. Ia bogas ni huida, saihu tono kuho. Musik saja memuji Tuhan. Rohita marsoba tujoloni Tuhan. Nang peladit pardalanata di bagasan nguluta manginang. Nang pesota bereng hati uro. Golabdo di bagasan nguluta pardalanata. Dangadok kepastian. Ala di dokko Tuhan. Ihuton au. Molotai huto Tuhan. Buano ni Tuhan dohita tu japalan na loman. Molotai huto Tuhan. Pahisaron di Tuhan dohita. Molotai huto Tuhan, Tuhan hati gorang. Molota jalo to di porbadia. To di hati uroni. Pati uroni Tuhan do pardalanata manginang. Molo mardalat hita di bagasan hati goran. Adong do pasu-pasu. Say martupur dohita. Say marperbue dohita. Nang penong matua. Nang penong gajang umurta. Di dokot Tuhan. Pasu-pasu di Tuhan dohita. Di bagasan koluta. Dot sude aka keturunata. Alania manginang. Rohita. Marsopa tu Tuhani. Dok tu Tuhan togu au tu lambung mi Tuhan. Dok tu Tuhan ihutonokku doho Tuhan. Nang pearga, nang pehasik perngonu aku. Nang piau di bagasan parsahito. Ihutonokku doho, ihutonokku doho. Mardalan au di bagasan moluku. Alani hatamalani todi. Oh, riela bala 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 bala.
Tuhan saya pasu-pasu masuk dari ruas ni. Bere Tuhan sudah nama singgang nama jauh warni. Tuhan usehon mato di perbadia. To di hati uron. Tuhan pergogoi masuk dari ruas ni. Pertanggian kami Tuhan moladong di bagasan persahiton. Pamalu ma Tuhan di bagasan warni Yesus. Pamalu ma Tuhan di bagasan warni Yesus. Ay ngamate huasa mangolu kami Tuhan. Terkutuk po Tuhan asa di pasu-pasu kami di bagasan ngolu nami. Oh, dia laba. Pati urma Tuhan perdalanan nami. Pati urma Tuhan sude perdalanan di sude ruas umatmu. Oh, dia laba. Rapi taman dok sayhu tonak Tuhan. Sayhu tonak Tuhan. Sayhu tonak Tuhan. Yesus oh di horohaku sayhu. Tol sadian nai sayhu tonak sayhu tonak Tuhan. Sayhu tonak Tuhan. Yesus oh di horohaku sayhu tonak Tuhan. Polo adong amang keluarga ama ina di dia pehita marsinggang di bagas tikion. Rohita marsoba, rohita mangelek pasu-pasu ni Tuhan. Marsinggang hitam, dohot sude keluarga ta, komitmen ta di bagasan moluta. Tai hutot Tuhan, adong do upah, adong do pasu-pasu, adong do hati uron kepastian di bagasan Tuhan. Sehalian nai tai lekon, saihu tono kuho. Saihu pereng ma mohini basani Tuhani Yesus oh ihorohaku saihu tono salian nai elek kodohot las ni roha saihu jaloma Tuhan ruasni jaloma Tuhan sude elek-elek tangiang kami sayhu tono Tuhan Yesus oh di horohaku sayhu tono Yesus oh di horohaku Yesus oh di horohaku sayhu to sahalian nai oh Yesus oh di salena sayhu Martopak kita tapasu-pasu marsangam Tuhan di bagasan goluta. Haleluya, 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 haleluya. Mauliate ma Tuhan, suaram nong pinar begem tu bagasan ruasmo. Marsaringan marsuarami, ton di porbadiami, nama pargogoy hami. Di bagasan tikyo Tuhan, upasuhap sami, bangso nami, Indonesia, upas-upasu kami, kota nami, lingkungan nami, sude ruasmu, sude umatmu, pasu-pasu ma Tuhan, di dia pehami maringanan, upasahat kami, ngolu nami, todi nami, pamatang nami, sude keluarga nami, perkarejuan nami, pasu-pasu ma Tuhan, pasu-pasu sude akan aposom, namar tangiang terus tuhami, pasu-pasu di dia pe nasida maringanan. Pasu-pasu keluarga nasida, pasu-pasu rumah tangga, pasu-pasu pelayanan, pasu-pasu karejo. Mau lihat tema Tuhan, sudah ruasmu, nama ngaleon, persembahan kasih, ucapan syukur, aka korban-korban na lain Tuhan. Martang yang hami dia bagasan tikion, paloson ma Tuhan,
dohot songot jajimi 100 kali lipat lehonom muti bagasan ngolunasida pasu-pasu rumah tangga, pasu-pasu karejo. Tuhan balas semua sude ahanang ni panasahat mi Tuhan di bagasan ngolunami janjim di bagasan tikion terjadi mai di bagasan ngolunami. Mau liati madiho Tuhan, mau liati madiho amang nabasa satu kinai marujung ma pertanyaan namion alai todim todi perbadia todi hati urun todi hati gorani terus nama nogu-nogu hami nama nopang hami berengon nami ma pasu-pasu na nilehonmu tusude ruasmu di bagasan wolu nami alani amangin mang herbak koma tanganmu nagok huasoi pasu-pasu masu de ruasmi tajalo ma pasu-pasu siat Tuhan di bagasan woluta Tuhan Yesus si parmahani di pasu-pasu jala di ramoti Jehovah mahita di sodako Tuhan Jehovah matuhina tuhita jala si marohana midahita di dopako Jehovah mabohina tuhita jala di pasaur homa damena tutod ditabe parendehita marolopo lopa mau cilo Tuhan mah nama masuk-masuk hita saluhutna. Shalom. Shalom.